Mejuah-juah man banta kerina Moria, i ja pe kita kerinana ringan. Pengharapen ras toto kami kita kerinana, nande kekelengen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, i bas keadaan sehat-sehat ya. Dikune lit pe melala si la bagi ukurta, ula min jadi tama-tama ku pusuhta. Tapi tetaplah siendesken kerinana man Tuhan Dibata, gelah kita pe reh sehatna. E maka ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta bas minggu enda, mari dage sipebulat pusuh perukurenta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. IberekenNdu denga waktu kesempaten man kami selaku nande kekelengen bas tengah-tengah jabu kami, guna ndengkehken kerna kebenaren kataNdu. Ras-ras kami erlajar, Bapa. KataNdu e kap jadi ciken kami, gelah alu bage perdalanen kegeluhen kami banci tetap nggeluh i bas kebenaren Dibata. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 16 seh 17. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Adina i bas bahasa Indonesia, 1 Korintus 3 ayat 16 sampai 17, beginilah kerna firman Tuhan, "Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa Roh Allah diam di dalam kamu? Jika ada orang yang membinasakan bait Allah, maka Allah akan membinasakan dia. Sebab bait Allah adalah kudus dan bait Allah itu ialah kamu." Sampai di sini kerna pembacaan firman Tuhan. Nande kekelengen kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, kita tahu bersama ya bahwa bait Allah atau rumah Tuhan atau gereja bukanlah hanya sebagai gedungna saja ya, atau bangunan fisik saja begitu. Tapi gereja yang sesungguhnya sebenarnya adalah tubuh kita sendiri. Jelas firman Tuhan, bagaimana Rasul Paulus memberikan nasihat-nasihat kepada jemaat di Korintus pada waktu itu bahwa tubuh manusia itu adalah bait Allah dan bahwa Roh Allah itu diam di dalam hidup kita. Seperti percakapan Tuhan Yesus dengan perempuan Samaria, bahwa kita menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Inilah saatnya kita menyembah Tuhan Allah dalam roh dan kebenaran, bukan kita menyembah Tuhan Allah seperti yang dikatakan oleh perempuan Samaria di gunung di Jerusalem, tapi benar-benar Tuhan Yesus menegaskan bahwa menyembah Tuhan Allah dalam roh dan kebenaran, yaitu Kesah Si Badia, si enggo ibereken Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus ku bas pusuh perukurenta. Roh Kudus, itulah yang ada di dalam hidup kita, yang ada di dalam hati kita, supaya kita benar-benar datang kepada Tuhan Allah dalam roh dan kebenaran. Kita bisa lebih jauh lagi membacanya di Yohanes pasal 4. Orang Yahudi meyakini bahwa Bait Allah adalah tempat tinggal Allah. Dan saat sekarang ini, bagaimana Paulus juga memberikan persinget ya, man perpulungen i Korinti ras man banta kerina, bahwa kulanta pe ingan Dibata hadir i je, kulanta e badia kap, erkiteken Tuhan Dibata sendiri e badia. Adi siperdiateken, uga kerna Raja Saul, si cian atena ngenen kerna keberhasilan si Daud. Dungna kai me si terjadi? Si terjadi e me kap Kesah Tuhan, Roh Tuhan, nadingken kegeluhen si Saul. Adi bage, kita selaku nande pe, marilah tetap sijaga kulanta e gelah badia. Badia kita i bas hal-hal si cian ate lah, nembeh ate, lit denga elem-elem, si debanna, si erbahansa pusuh perukurenta e la teneng, bage ka pe erbahansa kulanta e la badia, e ndaulah i bas kita nari. Ertina nande kekelengen kami, marilah, gelahna pusuh perukurenta e banci kepeken rukur ia secara mehuli, rukur secara positif, gelah mereken pengaruh ku si mehuli bas tengah-tengah jabunta secara khusus. Bage ka pe i ja pa pe kita ringan. E maka tentuna, marilah segelah kulanta enda pe reh sehatna. Ula min kita sitik-sitik stres, mis kiam kita ku masalah pangan. Makanan memang tentunya ini sangat penting ya di dalam kehidupan kita. Apai ka makanan empat sehat, lima sempurna. Gelahna kita reh sehatna. Bagi lit kata-kata si ngatakensa, mens sana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Oleh karenanya, makanan memang tentunya enda tetaplah adi banci kita sendiri si nanggerkensa. Gelah sieteh uga kerna kesehatan ras gizi bas jabunta lah gia. Kata kuncina nande kekelengen kami. Marilah, sue ras temanta enda kula e badia kap. Tubuh kita ini adalah kudus. Si erbahansa tubuh kita ini adalah kudus ise kin? Tentuna, sigejapken kita bahwa kulanta e pemere Tuhan Dibata. Ras Tuhan Dibata e nggeluh i bas pusuh perukurenta. Bage ka pe, marilah nande kekelengen kami, segelah pusuh perukurenta e tetap sijaga, enda merupaken bagin i bas kulanta. Bas kerina masalah-masalah kai pe si nihadapi kita selaku nande, tetaplah kita megegeh i bas Tuhan Dibata. Arah kinitekenta, sipindo usur man Tuhan Dibata. Bas kerina pertotonta, kataken man Tuhan Dibata. Tuhan Dibata tetap setia megiken kerina isi pusuh perukurenta. E maka, sijaga pe kegeluhenta, gelah reh ngasupna kita pekena-kena jabunta. Ngasup kita pekena-kena kerna anak-anak si enggo ipelimaken Tuhan Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Mau jadi apa anak-anak kita? Tentunya kita kap nande kekelengen. Si tentuna, marilah segelah anak-anak enda tetap ia pe malang man Tuhan Dibata. Tetap anak-anak kita menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Cita-cita masa depannya berhasil dibuat Tuhan karena siapa? Karena Tuhan Allah. Melalui siapa? Doa-doa kita kepada Tuhan Allah di dalam kehidupan kita. Tidak ada yang mustahil di dalam Tuhan, karena Tuhan sangat baik di dalam kehidupan kita. Tetaplah megenggeng, pebue kesabaren, bage ka pe tetaplah ngasup kita ngkuasai dirinta. Cidahkenlah kita enggo nande si tentuna enda tuhu-tuhu jadi nande, jadi usihen, i ja pa pe ringan. Gelah alu bage, Tuhan Dibata pe tetap erkeleng ate man banta selaku nande. Tetap semangat, salam sehat, salam mejuah-juah man banta kerina, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala ikataken kami man bandu, kerna katandu enggo ibegiken kami, pengasupndu kami, Tuhan. Reh ngasupna selaku nande, ndalanken kerna katandu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur.